Conferențiarii la seminar au fost reprezentanții celor mai importante instituții competente care au participat la elaborarea reglementărilor privind noile legi mediatice, respectiv implementarea soluțiilor, sau care monitorizează aplicarea lor, dar și experți juridici și mass media. Mi smo nakon donošenja novih medijskih zakona svakako shvatili da imamo šansu i da postoje objektivni i solidni uslovi da se sprovede dugo očekivana reforma medijskog sektora, odnosno medija u Srbiji. Na taj način smo odmah preduzeli inicijativu i rešili da organizujemo seriju seminara na kojima ćemo bliže objasniti, približiti i dati neka od mogućih rešenja koja se tiču novih medijskih zakona. Avocatul Slobodan Cremeniac, expert juridic, a prezentat soluțiile noi în legile privind informarea publică și mediile electronice, iar secretarul de stat în Ministerul Culturii și Informării, Sasha Mirkovici, a vorbit despre concursurile pentru cofinanțarea proiectelor de interes public, care vor fi publicate la 13 februarie anul curent. Ministarstvo kulture i informisanja na praktičnom primjeru pokazuje kako se u stvari vrši realokacija sredstava i povećavaju sredstva za sufinansiranje projekata i kako se povećavaju budžeti. I mi ćemo raspisati konkurs za projektno sufinansiranje u narednih 10 dana i on će se odnositi na različite kategorije i isto tako će se na praktičnom primjeru pokazati kako zapravo to funkcioniše, koji sadržaj treba da budu podržani i o tome će odlučivati komisije. Acest seminar a fost un prilej pentru ca toți jurnaliștii și cei implicați în mass media să clarifice drepturile și obligațiile conform noilor legi, pentru a le aplica adecvat și pentru a contribui la îmbunătățirea pozițiilor în mass media.